Takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo. Ang tini phaiso phaijak mongkha Khowai hangkorni Champaorni Pusram kamio phaijak. Thangwi habwi naigwna tabuk. Mankhana. O nok hai khe tonikha. Mo khai twi rok toni mangna. O, abo twi ya. Abo phan kwrwi tongkha. O sang somisung sabon o palm oil kainai bai. Inko borai kainai agriculture rok phaiwi nungnai hinwi twi phai. Hinkhe o goria bwtwi bo borok hamjago hinwi. Haikhe dui khe to ha pha phailiya khe ja lumo hinwi. O, mo khai chuak buthuk. Gora se. O, gora. Mo prai der mas lai tongkha mo. O. Hwnkhe chwng phan kwrwi belai mo chomra ya tabo. O, samno nasing tongnai. Tabo mo ang saijung kwnwi ang gas khere ye. Aw, aw, bang kotor bwla. Iko naidi. Twi bwrwi chak jak naina boro. Songthong, songsamani manwi rok tei thapak rok nukha nai hi. Belai kangwi khaijak. Ha rok luwi. Nok hai khe tonikha mo. Nok no hinmano. Agini jora rogo to atwi khe tongo, chini borok tongwi phaikha, oro thalik kumun rok tei podre pod kwbangma tongo bini oro. Mono hai nugo ta. Yang khai tangwi mo hai khai. Mo khai je kuno kam khai tongo, thalik swkrai phano, bol bungo phano. Oro samung khlai o ta. Oro no wa somoyo oro sirna phano. Oh. Aje sa mungsa poja khitari phaina phano, o ya khitari phai mata. Oh, hao tonliya ta. Hao bo tinliya khe yang nogo khai bo sitra ble, oro thuman chaman jaga. Oh, ba yang bari rok bo nahar tongma kha ta na? Amo or twi mwkhra kokhlai tongo. Oh. Mwkhra rugui bwla le kok mano. Oh, oh. Khalai yo bo bo. Nala mosa bwtang khom khom thoi ko. Oh, yang bo thalik bwtang kwbangma tong bai, jal bai khajak mang. Nugui mang khna hi thalik bwtang. Mokha u bo khai walwng, abo walwng ani mang ko, je walwng. Tam bagwi mo khe kha khaui toni. Mo jal. Kolok no khe kiya kolok khlai sumna nango, polangnwi khlai phasingnwi. Khikorok khachop rikha kai. Mokok khe bosta wngkha ta bosta. Oh, mane thangwi nwng mol bai, yakhili bai. Yakhili bai kaui thangwi o buphang bai join khe dwkhe bai khakha kai. Hinkhe thailik no mono mwtwi khe sorai roho kai. Haikhe teisa bwtang bothoma o khai mo join ri. Oh. Eba tar bai tight khe kha kai. Bobo sokok manjaya. Ati he khai ka phai kha ta. Oh, mo khe khai ka phai kha ta. Borok muisu chala mai kotor buddhi wajak tingo, o te ta khaina ba. Iko omo te hinkhai to hata lo lai. Nai takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo, ang Chenya Tiprasa, tini phaisa baijak mo wngkha Khowai hangkorni Champaorni Pusram kamio. Takhuk okrani je thalik bwlwngo. O, takhuk okra bai pakogwi nailaiano o thalik bwlwng rogo. Thai bwlwng tam tam kaijak phuru. Borok kisa oro 78 buphang arai gani jaga o. Borok. Eka tabuk thalik bosongni no, o, thalik norkhi bai tabuk. Thalik khe norkhai ko tabuk umtwi khe nortong. Thalik norsi tongkha. Thalik norsi tam kainai. Tam kaikha. Eko, eko aro borok tongo kwcharo. O, borok rok kaikha. Eko narikra hai rok mo tam buphang. Mo ba palm oil ta. O, abo kaikha. Abo boni middle phao khai bono kaikha ta. Mo. Mo palm oil. Bo busu bal kha kaimani mo. Mo mas kaisa da siko. Tal kaisa siko no nugui mankha na palm oil, oro mo kiting khe kaijak. Mo ta sar nambai hok phuru. O, sar nambai. Sar nambai mo khibiri bano. Watwi sek sek tini. Tini se sar na hana tongma ai thilai thilai. Watwi sek sek. Hingke kwbangma no bo bini phao khai. Mo khejur, khejur bo salsa mono phangnai. Khejur bo kainai. Ei, mo thailik kwcharo khe bo tong tong thun bo. Ekhan kheto bai abo palm oil, 20 foot chalo. Oh, chali mari o. Aswk chali mari. Moni besro khejur bo ma kaio. Mane kaya. Mane ang narwkha to. Oh, oh, oh. Kai thailik kai je to, togo bo phosol maya jani. Thailik ang je mansang manang ta. Oh, oh. Kani bwswk tong oro? Oro arai kani jaga tongo. Arai kani? Buphuru simi khlaimani nwng mo, moro? O 2019 simi o jokhon ang dagi Communist Party ni local committee ni secretary tongmo. Aga a jokhon Communist Party loi thangwi ko buri sorkar wng thaphuru kaino. Ahai khe ang ja kuchuk tongo, ang aro photol khai choli ma hamo. Aphuru bo, aphuru khe khaichik mang ma tong bla. Aphuru simi nwng kha nangwi kaimani kha nangwi kaiman ta. Iko 5 bosor chai tong tei kothai. Iko kuai bo, kuai bo aphuru simi. Moro. Do akon hindi tei care tei kisa aswk rok thengwi naigana. Thangwi thangwi tongo chwng bagwi. O nok thang bai. Bo joto nok khaijak jatra. Jatra bithi rikha kha. Bo tabuk ek polti rikha bo rikha kha. Gete o se rikha ta pai thangwi nai. Bo joto nok suja suja khaijak. Bo ta jabra bai. Iko bo joto no. Mo bure alkhe nang ko. Mo tike twi kwchari na nang pho manwi no. Bo bo mo mo. Manwi no. Mo twi palm oil. Twi kwchari tongna nango. Palm oil. Mo orta sari khe o hano yang thele khe no. Khe bo hamkha ta. Mo pai de, pai de man hano. Ano agriculture o. Iko mo central government o kam hiya nang ano ro. Khe chini local khainai rok khai. Borok khai rwo free ya. Bo ta facility rwano. Prai bwswk kaijak, bwswk kaikha pani rwno. Ora arai kani bong ma kani 21 bong ni bara chai no. Ano arai kani bo rikha 57 buphang, 57 buphang kai. 57 buphang. Hwnkhe tei tam tam tong nini o je thalik bolongo tam tam kaikha. Kuai. Thalik to iko abo iko hwnbai kheno bono ang nok suya na. Thalik oro tongmani to nukha kaham kaham no tam tam thalik tong bo bo hai dal bijal. Oro champa bai patli simi no. Tei kubun jat khe ang aboni simi kaimani na. Tei tam tam rok nahari tong nwng oro tei kaina rok hwnwi tam tam. Tei oro tei kota kailiya. Tabuk je phosol no unoto aguri ma khaino. Thalik komol khe sinai. Ulo aborok o boroi bai palm oil no unoto hakai. Wng go kuai kui nor khibine. Oroni. Tei biyang biyang oni moto gana gani nini thai mang sing na. Mo khan mang se. Mo twi gani jora tei. O mo jami rok, mo jami rok. Prothom ka wasu kai mang kinani mo joto wasu ta hok khibine. Mwkhra belai akharo. Mwkhra rok tongo. Hwnkhe thalik rok bahai khe narwk manla mwkhra rok tongo hwnkhe mwrwgwi ma tongo. Iko mwkhari khijakma. Hwnkhe thalik chai sibini bla. Ya phaila. Thalik chai sibini bla. Chao hinwi no ang. Mane bera jal ni jal sobwi mwkhari khibikha. Tobo sa saka tei kisa. Borok sisik phano ma kalango bo yak bai sa iko nala mukha. Mukha sa mukha. Iko nala mukha mukha ri. Mukha nani. O ma. Mukha ni bagwi borok. Thalik bwtang rok jal thubui ma tongo borok. Thubui. O joto si jal. Joto jal jal. Nwng bahai khe abono jal lila abo yakhilik tongo na. Yakhilik rikha kai songsawi. A thalik buphang bai o yakhilik no hawi ma khibo. I mono. Dukhi thai khibi kai mo yakhilik lai bhegro bo tongwi ba. O thalik kai yakhilik no songsai nao tongkha ta khada bo. Ai kai mukhari theba bai khai khulok tu khata. Hingke mo ke jal thubi toni khai borok chai miya diba? Maya phano. Kisa yak bai mano khai swkak horo yak bai. Chai si maya. Kisa kisa khaio. Tor takha asa kaliya. Mane thangbo mani borom sombo mwsaliya hwnwi bokta kathaliya. Aboni prai nom tei khator ma. Market twi rwui nugui mankha. Mo khe kai. Boroi khe thalik tokhai wngla. Bwtwi, bwtwi boroi hinjakni no je kaimani boroi. Apple boroi. Apple boroi. Mung to taklai, taklai simi chengkho na apple boroi no. Bo tei dui mas wngkha bo khai. Hwnkhe nini oro thaichuk rok bo nungma bwlai thaichuk rok khai. Thaichuk khai abo prothom agi bo ang abo bwswlwi ni thaiya. Thaiya da? O bwswlwi ni. Do khejur rok khe tangwi kaila. Khejur khe ulo bwtwi tiklainani. Mo desi khejur. Desi buna. Bwtwi tiklai. Ang bwswk tong bila mo nuhubla nini oro khejur rok bo. Khajur baro koton dagi 18 bong tongkho. O, 18 bong. Yango yang lai. Eko uro tongo iko, iko uso twi kotor tong. O, yango tongo na. Hingke abo twi guri oi mwkhra rok ba boi ba pun musuk rok phai meng na bagwi. Lagatar bo sida nanglai nanglai khe ang ngo. Jami kai tubo. Jami bolong tiki te borok bo pon musuk te phai. Busu tongo. Thalik mai khe mwkhrani bagwi borok kholobwi ma tongo. Mwkhrarok phaiwi sachik sibai, mane swkagwi sibai borok. Aro thalik bolongno nugwi mankha na kwbangma o takhuk okrani belai kwsrang bo mo hai kheno bisi biswk wngkha nwng khlaimani mo thalik bolong. 2019 ni simi khaimani. Oh. Tini jora tei nwng naikolwi naithokwi tongo na? Oma thalik bwsa ma bwsarok. Beda kwthwi ma bwsarok. Mo thwi beda kwthwi paiye kota o. Joto soklai khibaio. Oh. Abo chekla bo ulta khe rasai daga sai swkagwi burung ma berao. Boroi kaikha. Ang jal logwi nugwi mankha na bo, tamni khejur kaijak boroi rogo bese bese kaijak jami bo tongo phak phago. Thalik okhorjak baksa no nugwi mankha na thalik okhorjak rok mo khe jal rijak khajak mwkhrani jontronani bagwi. Khejur de? Khejur bwtwi. Mane horo 5 litar nohoro borok. Mak, pus bai mak phal kaita. Salo 500 taka khe bini income khai ma khe phangsa o. Phangsa o. Bo 2 masa bwswk rina. Phangsa o bwswk litar rok rina? 5 litar, 6 litar. Oh. Phangsa o. Tai calcium jatiyo man thong bono. Bini bwtwi. Tabo 100 taka litar se kuluk ya le. Kuluk ya. Kuluk ya. Rai mani angwi. Oh. Bwsaro adina borok bo rana sele jak tongmai khe khai. Baba. Hai khe ang to mobile choli tongkha. Oh. Man. Naidi ikoro. Hingke mono no bo chaya borok. Naithok to khai tonikha. Dabo watini jora. Jabra rok to logwi tongo, lokjak no. Haiphano sap khai tanjak, sap khaijak. Twi rok khai tei, chama thalik to 2-2.5 mas ni kaino wngwi miyat pai thango. Ang to je bwsa se bai kha. Hingke o bura tei 2-2.5 mas no hoba khe bo 3 mas khe painai bile. Ani jokhon pos mas phaikha matro no maro ang. O yaphang kotok. O boroi ni line tei khe thalik kwrwi kha bile. A line tei sa ang momphol tang sinai. O, momphol bo? Ang oro tahai tongo momphol o. Oh. Abono alada khe oro momphol tang sinai kha. Oh, nwng mane hano wngwi toniya ta? Chera, pasa, pasa chali khe no. Abo song line to boroi line khe teng ko kwrwi. Thalik kwrwi kha bile. Ahai khe tam phuru ang de sri phol momphol. Momphol. Momphol ni jora o. Nini sinimung khe rigra gari? Ani bumung khai Khirut Debbarma ta. Mo thaini bumung khai? Mo khai Porsuram bari no. Agriculture rok nugwi hamjagwi. Eke boro ano facility rikha, prothomo pump set rikha. Kaisa. Twi rok no khai o kwran ni jora twi ridi hinwi. Ke aboni pore obo hai khaima nugwi teisa ano boroi ri rikha. Oh. Eke boroi ri ribi kheno to isa teka te tei isa a boroi ri phano tebo keseng ko. Pump well ri mano. Pump well khe muti ja khai ridi. Bwswk chali ri man. 9 meter, 9 meter khe chali ridi. 9 meter khe chali rikha khe iko tesra khe 9 meter khe chalo. Mo buphang, mo buphang 9 meter chalo. Bisi bwswk nangno abo pump well gonani? 4 hoite 5 bosor bini yaphago sar rok rwui. Kaham khe bono, twi lokhai tisai ma khai 5 bosor khai, 6 bosor khai thaipo. Abo. Bwthai si thaio na abo? Borok khai riti moto wngkha hwnkhe khe kaham khai se, 4 bosor khai thairi mani sable. Khe borok ribo teisa abar, chwngno age o rubber kai phuru facility rima hai tabuk. 4 bosor jotoi borok facility rina pho. O, pump well ni. Pump well facility rina pho. Lukurokno tam sasinai, tam saklainai, tam kobokno muchung. Ang uansukgo chini borokni jaga kuchuk jaga, hoite ani arai kani tongo, tei kaisa ni pas kani tongo, tei kaisa ni kani sapan tongo. Chini borokno onek jaga gilama tongo, kwrwi borok to kwrwi jano. Khe jara chongnai rok bahai sito tongwi simi se tonglai tongo, thali phangsa phang kailaiya khai tongo. Ekai jesa pha mungsa kai khai to photo wngnai bwle. Iko to bwskango se gilama tei photo khaiya jaga to. Khlai di hin ang jukti ri naio. Gosiya. Bini kok bai jang khai to. Bui tabuk rubber kai se bui wnglai to. Chagi rubber kai ya bro chwng Nogendra borok kwnwi khai. rubber bottle lai solai chwng khailaio. Rubber bwlai se siniya kho chini oro rubber bwtwi khe pholon. Rubber khe hai khe watwi se thak thanai pho. Rubber khe ruk se barinai pho, jao. Ta khe rubber kaiya khe base base glak kha pho hinwi. Palm oil kaile basiyo hinwi se ano a jukti ponto ri hinwi kha. Agi rubber kaina phuru ba a jukti mano. Ta palm oil ang no prosna hor sang kaio. Bara banchi ni gana ta. Bisi bwswk rubber nwng rakha, buphur kaimani? Ang deya iko rubber rok. 97 kaimani. Rubber. 93, 94, 2 bosor bad khai, 96, 97, ang 4 bosor twi rubber kaikha. Oh, kai bisi bwswk rakha la nwng? A 2001 ni simi rao. Oh. 1 ni simi rao 25 ka khai ko. Oh. 2001 ni simi raoi 2019 o thang ang ruler map paikha. Aphuru khe ni ruler na. Phen number khe. A 2019 o ruler nogo achori ka hwkha ang yang thali bo suru khai kha ta. 23 bosor twi raoi hacham rok no hormaliya. Rana pha rana muchung malikha bwsa bo tongkha bwsa radi hwnba bobo selejak raya. Tobo bwsa no ang teisa wngwi ang wawi auto tikhlai rikha bo ta auto bai chol tongo. Bo teibo sele kotor wngkha. Sero ati sing thang. Hingke tabuk oro thalik rok ang nukmani bwtang rok to kaham kaham okhorjak jal bai khajak. Hati bar rogo, hati rogo nwng bwswk rok, tang bwswk rok kwlangwi mang, phalman rok, bwswk khe phal. Bwswk rok kwlangwi phal. Tang bwswk rok. Prothomo khai oro hani phan bai no 24 inchi cycle o thali load khai maya wng tongo. Oh. Sorogo soprojak twi hwnwi load khai maya. Thali. Abo bwtang longma bagwi. Tal buji se cycle ni onuman khai se load ma khai. Oh. Soi bwtang tlang khai 2400, 2500, 2000, 1800 ni se phai aphuru. Hati barsa o mano ta? Waisa kwlang kwlang khai se mano. Oh. Hingke ta kha aswk bwtang kolom ni abo. Oh. Hingke ta khai market o khai bwtang kotor kotor rwtugo, naithok no naithogo. Hingke ang tei pala sa muphunwi ta daily bazar ang phalo. Hingke aptwi bwtang kotor no bwswk dam khai ma phalkha nang nini o ang bwtang bulung hoite. Ang champa simi nang chajago prothomo bwtang kotor no ma phalkha. 500, 600 rok le ma phalkha bwtang tang chana. Bini oro jaithalik rok khe kaya da, ka kai kha khe rok. Jaithalik ang bai wngya. Chajak ya, iko chai tongo, taha ang wngya. Oh. Ang om joto jaga abo khai aksuji jagya ni mai. Oh. Abo oro patli khai sujo. Patli khe tangsa tangsa nang kwthwng le phalya kho. Khana o 100 taka rok le muphun phalo. Amtwi 12 khana rok, 10 khana, 9 khana aswk rok bara wngya la. 850 khe jesa khai mano khana, o chango mang phuna ba 800 moto tang thono. Thanai go, hati o. Tangsa muphun tlangmani. Iko Durga Puja o. Oh. Oh. Jokhon phosol achuk khaino salni dibon jor khai chana thana ati thengya oi. Orono tong tong mano. Aro bisi kuno phosol haja haji kainani ba kuno tara horan jora khe ang oro thung tok. Orono songwi chao ni? Songwi chao. O garingo? Mo khe iko. Gai thur thulo nang oro rogo? Tho, iko oro palm oil khai rungwi ri phe bikha lutoi. Ai yang kai mi hai tang hiranai. Kaislam mai khai to oro thui ma to hoble thui chai. Bono thui chai chongai chai. Ulo khai kai bai khe kai. Tei sa bera ri mi hini wana kha. Ai ka u jal ni bera ri ri kha tamo ti khlaiya. Ai ka aphuru khe tei punok chai mele khe thang ma kho tang lo ri nogo. Kaiman tei ni no phai photo rok bubai asekta. I moti khe tong ma. Moti khe phosol khatwng bai chini borogo pahari khlai tongnai borok kwrwi. buisuri kosom hino. Twlangna bai bo bok phaikha. Oh, mo suti kosom se na. Ai phagun Choitro mas. Chogwi de khe chokha hwnkhe kosom de. Phagun Choitro mas kha kosom khai tongo abo. Oh, dakuti kosom. Aha khrang jijing tongo. Oh. Omo dam tong hwnle baksa naithok lai. Biko manwi bo twlang ya khe ja ulo khai thoka boka khaina naio. Yoho yang. Bini gari ni tola o bolok toni oro. Oro rogo tongphuru songna bagwi oro bolok tonjak.